Iya! Tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nya udah lemai aku ngerakam ke kitai cherita peda aku nyudah pukul 5:30 diatu. Tang enti agi bisi peluang agi engka deka nguji ngenatai ke cherita baru tang pelaba aku nadai laban tu abis dalam pukul 6 nyu malam hari. Nyadi munyi ku aku ngelama tu aku sigi tetap datai becherita merindang kita enggau naka ulih ngambi ke bisi dinga nyadi pesan aku aaa engka enda dinga kita ba Dian Linang channel tadi. Nyadi channel ku kedua iti tu siti nyin Dian Linang siti tu Panggau Pengingat channel. Nyadi dua iti nya sama bela ngenatai ke cherita pengingat tuai, cherita aki ini kitai ke kelia. Tang taja pia ukai cherita ke sama au. Enggai ke Salah dinga salah tampung kumbai kita cherita ke dikenatai ka aku ba Panggau Pengingat tu dikenatai ka aku ba Dian Linang din enda baka nya iya. Din cherita bukai ditu cherita bukai. Baka nya ko. Nyadi reti nya empat iti cherita dikenatai ka aku ngagai kita sehari tu. Au. Nyadi arap kita bela nyenguk jenguk din jenguk ditu. Nyadi nya utai ku aku. Nyadi aku ka berengkah nampung ke kitai cherita Mering ba tusun ke 23. Tusun ke 22 cherita tu leka ka aku naka bala sida Mering dia laban ke nyau udah begempung orang ke rumah Bagat sida ke rumah Jimbun. Enggau rumah lanchang. Nya udah begempung sida tu, nya udah sati, nya udah sepenemu. Uji hari suba sida iya beketo. Enda ga nyamai, enda bemunsuh, nadai bebunuh enggau pangan diri, enti mati laban munsuh. Nadai ngawa tang sida tu suba bisi mati laban kitai Iban bela kitai Iban sida tu ke belaban ketegal kena sepenemu. Nya utai ke ngerugi sida iya amat. Nyadi sekali tu laban ke nyudah penemu nyudah begulai kenu ko sida lalu baum ngayau laban ka kena sida iya ngintu nguji ke nasib pindah ngagai rumah baru. Sida tu nyudah begulai deh diau ba rumah ke baru. Nyadi nama deh sida nurun ngayau. Kenu ko cherita maya nya tuai rumah lanchang endang sigi seduai ayuk endang sigi selalu nyadi ke sapit mering ti lebuh maya ngayau. Tang sekali tu tuai rumah Jimbun suba tak enggai aleh iya keran ka begemal enggau mering. Laban kira kena iya nutup pengenyai ke udah digaga iya lebuh maya ke empai sepenemu enggau sida tu suba. Nya iya ka nunjukka pemanah diri. Enti sema mering tu tak kusir-kusir ngelaban munsuh kenu ku iya, iya menulung ke iya. Nyaup tauka ngidupka mering enti mering nya ka ulih munsuh. Ngambika mering nemu pengamat ati iya udah ngampun udah nesal ke penyalah diri. Iya akan nunjukka nya. Nya iya enggai jauh ari mering. Kenu ko cherita nya tang mering dini alah enti baka nya. Endang sigi orang tegal orang kering. Nyo tau bejalai meh sida iya kenu ko cherita. Endang baka orang ke nurun ngayau ngelama tu, ari tawas bejalai, ari siak, ari malam sida ngetu. Nyadi pia mega, maya ke malam hari sida iya ninduk kediri. Jimbun tu endang sigi enggai jauh ari Mering. Laban orang ke selalu besemak enggau Mering ngelama tu, tuai rumah Lanchang enggau Ayuk nyadi enti. Dua iko nya ari sepiak Jimbun ari sepiak iya tinduk ngaga endur peninduk deh. Enggai jauh. Nyadi maya nya kenu ko cherita. Laban. Tuai rumah Lanchang tu chukup bejaga, chukup behati-hati. Iya lalu lain pikir tuai rumah Lanchang tu meda Jimbun tak enggai ngenyauh diri ari Mering tak bekenya belama-lama. Nyau bisi setarang meh sida iya. Udah ninggal ke rumah bejalai nyadi iya meda enda tak enda berubah Jimbun endang sigi semampai ka besemak belama-lama enggau mering ti tinduk maya bejalai sebelah tanah baka nya. Tang taja pia kenu ko sida iya bejalai enti iya meda Jimbun betangkan enggau mering deh iya nangkan. Jimbun udah nya deh, tuai rumah lanchang udah nya ayuk laban iya ka nyaga ulah Jimbun enggai ke tak salah pengawa enti iya ari belakang mering pia deh ko. Nyadi nya kebuah iya tak enggai jauh nyadi tinduk malam ngetu baka nya mega dep perati ke iya belama. Nyu buntau diri iya enda tinduk. Pama siku nya engkebut ari sepiak iya anang sigi engkebut angkat. Berati ke ulah Jimbun enggai ke Jimbun tumbuh tau mantap mering maya ke tinduk. Peda deh pemanah tuai rumah enggau tuai rumah lanchang enggau ayuk tu nyaga mering amat amat. Nyadi kenu ko cherita nyau ke puas nyau lama nyau lebih sebulan lebih setarang sida iya udah bejalai di kampung iya berati ke Jimbun nya nyau enda tan iya ati iya enda tan takut ke mering tu silap. Dia metadi kenu ko lemai hari sida begaga ke langkau bekenya ga ngaga endur ngenduh. Jimbun endang lalu ngentak ke langkau ngimbai langkau mering. Nyadi pia mega lanchang enggau ayuk lalu ngentak ngimbai mering ari sepiak. Nya ke nyaga baka ke nyadi penyaga iya nya. Dua iko nya. Amat manah amat dua iko tu. Orang bukai nadai nadai terunding utai baka nya. Nyadi tuai rumah lanchang tu kenu ko cherita enda madah ngagai nembiak iya baka sida Jabai, sida Unting, sida Utung nadai madah ke orang nya. Enggai ke pechah ari orang nya legi. Angka utai ke ba ati nya enda nyadi deh. Angka Jimbun tu amat udah ngampun malu nyebut tai ngapa iya tuai rumah. Nyadi sekali meh lemai hari maya sida ke udah begaga ke pengenduh dia meh sida lalu nyumpit. Kenu ko begiga ke utai ke nempa sida lemai nya. Nyadi maya sida ke nyumpit dia tuai rumah lanchang lalu bejako. Nyadi beketo keto. Kitai nyumpit. Aku tadi maya kitai ke mansa sungai ke baru udah ngelebus pansa kitai nya tadi tak bisi enda ninga munyi beliau din tenguk. Nyadi aku kin ngemai mering. Nyadi kita kitu ke iya ke empai da pansa kitu engka ke bisi jelu. Pia ku iya bejaku enggau Jimbun. Nyadi enda Jimbun ngelaban laban nya atur tuai rumah lanchang. Kenu ku cherita nya, nyadi sida iya tu tadi laban ke udah dibagi tuai rumah lanchang. Nyadi kitai agi nyebut nya tuai rumah lanchang. Kebuah ke agi nyebut laban iya nya sigi tuai rumah agi dia suba. Ingat kitai au, sida tu ke udah begempung suba pindah enggau ba rumah baru. Mering tuai rumah sida iya. Tang kitai nyebut nya laban lanchang tu tuai rumah. Enti kitai ngenang iya sigi tuai rumah kitai nyebut neh. Iya ke suba tuai rumah. Kebendar iya. Meriang udah nyadi tuai rumah ditu. Nya meh sida ke dasuh orang ngayau laban iya ke udah nyadi tuai rumah tadi. Nya. Nya nama dia meh tuai rumah Lanchang, Ayuk enggau tuai rumah Meriang. Tuai rumah Meriang tu ditu. Kenu ko cherita lalu nitih ngagai endul iya ke bisi madah diri ninga empeliau maya sida mansa suba lalu kia. Nyadi ke bendar iya Sida nya ukai ngiga empeliau kin. Dini bisi ngiga empeliau kin. Tuai rumah lanchang lalu bejaku enggau Mering. Nyadi Igat, aku tu nyau empelah utai disebut. Pia deh ko. Tuai Rumah Lanchang. Ka aku enda nyebut. Mulut tu ka enda bejako. Enda nemu utai tu ke betul enggau salah. Amat enggau bula. Iya mulut kitai sigi semampai ka dep bejako belama. Tang aku enggai enda madah ke dek beketo iga. Bisi dek ngasai ka jimbun tak enggai jauh ari dek. Pia deh ko tuai rumah lanchang. Nama deh aya. Nya. Nya utai ke ka dipadah aku ngagai dek. Nyadi lebih setarang tu aku udah beratika. Amat meh iya nya udah ngampun suba ngena piring. Iya kitai mensia tu ukai nya antu deh. Ngampun ke enda ngampun enti salah enti ati iya jai iya sigi agi tetap nyimpan dengki lalu ka bebalas ke utai ke udah nyadi ba sida iya suba. Nya utai ke dikenangi ka aku. Nyadi tak sekumang kitai ke meleka ari nyin suba aku ke berati narai entu tinduk aku. Pama iya angkat aku angkat. Tang enti iya tak salah pengawa dudi iya terengkah bedi ga. Dulu ngaku semetap ba iya nya mengaku sangkuh sumpit aku tu tinduk nang atas dada aku. Pia deh ko Lanchang. Huh. Nadai ga aku meda iya macam-macam sekumang kitai ke begulai. Pia deh ko Mering. Nya enda meh kitai nemu. Amat dep peda kitai enda mayuh macam. Tang sekali meh. Tak malik ai tuak lalu masam iya. Iya enda ulih malik manis baru enti udah masam sigi terus masam. Nyadi kitai ka bejaga enti iya amat udah ngampun amat manah nyadi nadai ngawa pia deko tuai rumah lanchang bejako enggau mering. Nyadi nyau tekenyit. Mering ninga utai ke disebut tuai rumah lanchang apu pia. Nadai meh aku berati ke utai ke bekenya ngelama tu laban aku ngingat ke iya ke udah ngampun ngena piring ngena ading. Nyadi enda patut ga ka ngelanggar nya aya. Pia deka mering enda nemu tang manah kitai bejaga laban kitai enda nemu ati orang. Iya ati iya berumah ba iya, ati kitai berumah ba kitai. Nyadi ba kitai tu laban ke ngasai kediri nadai runding jai. Enda meh kitai ngaku te ke nya. Tang manah bejaga aja. Pia deh ko tuai rumah lanchang bejako enggau mering tadi. Nya. Nyo nama deh meda bekenya kenu ko cherita sida tiga iya udah utai nya dambih dek kerandau ke dia. Nyadi bisi ga mering nyebut ngagai tuai rumah lanchang. Angka enda iya ngereja utai baka nya agi. Arap ke enda meh pia ga ko nya aja. Jaku mering tu empai nusi utai ke amat amat bisi udah nyadi ba iya lebuh maya iya ke miring suba muai piring kai minta padah ke Entigu iya maya nya. Kenu ko cherita nya, nyadi nya enda ditusi iya ngagai tuai rumah lanchang empai nusi nya. Nyo nama deh pulai mesida kelangkau utai ke disumpit te tupai engkerabak nya bisi kera utai ke disumpit nya ke debai sida tiga iya. Nyadi bala sida jimbun bala bukai bulih macam utai ke ulih tupai bisi burung bisi nyadi sida tiga pulai. Datai sida iya ba langkau sida dia, dia meh orang nanya, Bah, baka ni tadi deh unggal? Pia deh ko Jimbun. Empeliau ke dinga deh nya bisi din nyau ke agi nadai temu agi, nadai munyi agi. Pia deh ko Jimbun. Ih, dini ka nanjang diri dia. Orang nya lain pama nemu kitai lansik pending mata lansik pending lansik lalu nyaum sida bendar kami tiga ngiga. Nama utai ke ulih tu neh tupai engkerabak tupai kera pia deh ko tuai rumah lanchang. Eh nadai ngawa nya mayuh iya ke manah manah ulih kami nyumpit dia sengayan sempidan bisi dia. Pia deh ko. Tuai rumah Jimbun. Tuai rumah meh tu suba ketua rumah diatu ukai. Sida nya suba tuai rumah memagang sida Bagat nya tuai rumah suba Jimbun tuai rumah Lanchang tuai rumah. Pindah ngagai rumah baru uhh nya ke Mering nyadi tuai rumah dia. Tang nyu teleba nyebut sida tuai rumah laban udah tuai rumah. Lembang suba tuai rumah meh. Nya nyadi nya udah begulai magang dia. Kenu ko cherita nyadi sida iya lalu betunu ke engka utai ke bisi dia. Nyadi makai meh sida iya. Makai sida iya nyadi lemai tinduk endang baka selama sida tu tadi endang nitihka utai ke udah endur sida ngaga ngimbai sapa ngimbai sapa. Nyo nama deh kenu ko cherita tawas hari sida mupuk bejalai baru. Nyadi bisi meniga hari udah sida iya ke angkat ari endur nya. Nyadi mering tu jenak amat tinduk nyau bisi bekuruh kenu ko nya. Nyadi pia mega Jimbun tu suba ke ngimbai nyau besaut-saut kuruh tang ma Lanchang enggau ayuk nadai dinga orang nadai dinga orang bekuruh. Nyadi engka sigi enda bekuruh dua iko tu pia deka sida iya nya kebuah nya nadai dinga bekuruh amat meh nya. Nyadi tak bejalai meh sida iya peda tak giuk-giuk pendiau empa pengelama udah nya. Pendiau Lanchang enggau ayuk. Iya mutai tegiuk-giuk ka tumbang. Laban ke enda jauh betangkan enggau Jimbun deh. Bah, lapa seduai deh unggal. Nyu giuk-giuk pia deh ku Jimbun. Jimbun ngemalik meda. Ih, enda nemu. Tak empai nyamai tu. Oh, enti seduai enda nyamai pendiau anang majak pejalai kitai ngetu dulu. Pia deh ko Jimbun bejako. Nyadi iya lalu ngerah bala sida ke belakang ke entudi. Bah ngetu ditu meh kitai. Peda kita lanchang unggal lanchang enggau unggal ayuk tak enda nyamai pendiau enggai ke nyu tusah agi bai bejalai. Kapa enda ngetu ditu deh. Pia deh ko nya. Nyadi maya nya. Sida iya bukai begaga ke utai endur ngetu nyadi lanchang enggau ayuk kenu ku cherita enda dasuh orang jimbun ngereja utai asuh jenuh aja enggai ke seduai bulih bulih penusah laban udah kalu lelak. Pia deh ko tu maya ke nurun ngayau tu peda kita. Nyadi seduai lalu diau dia. Kenu ku cherita sida ke bukai ka ngiga utai ke nempa meh. Ka nyumpit tang meh lanchang enggau ayuk enda ngasuh mering enggau sida iya enggai ke kami duai tu mati nadai orang nyaga. Nyadi awak ke bala sida jimbun aja meh ngiga utai ke nempa kitai. Nyadi dek nyaga ke menua ditu pia deka lanchang bejaku enggau mering. Nyadi enda ga mering tu sigi enda ngelaban jaku lanchang laban lanchang tu tuai sida iya suba. Diatu iya ke. Nyu betukar deh nyadi tuai. Laban lanchar nya nyu ngelak ke iya. Nya nama deh nurun murah bepas was begiga ke utai ke dempa utai ke sumpit. Ukai tu utai ukai burung aja upa enti bisi upa bai. Iya upa nibung nya nyamai amat nya enti deh bai deh deh. Nya nyadi nama macam utai ka dempa tubo bisi tubo bai. Nadai engka utai tau dempa ukai tengira burung ikan undang jelu ke nya aja enda sida tu. Asai utai tau nempa peda enda sigi ngumpul empa magai nya orang tu enda rapa ba tanah. Nyadi udah meh sida nya nurun kenu ko dia melanchang lalu bejaku enggau mering. Hei pama utai sepik aku iya nadai entu tinduk nyu hari sebulan lebih suba. Nyu datai ke diatu te tinduk enda lama tinduk enda lama amat tekat tumbang pejalai. Pia deh ko Lanchang ngepun ke randau enggau Mering. Bah, lapa seduai enda entu tinduk deh. Sakit anang ke nya kitai tu mansang ngayau tu. Pia deh ko Mering enda tau enda tinduk. Kai nyadi tinduk. Enda senang ati aku meda Jimbun nya enggai ke tumbuh tak mantap deh. Pia deh ko eeh anang irau ke nya. Tinduk maya ke tinduk, maya ke bejalai bejalai, maya ke makai makai kitai. Anang lelak nusah diri. Pia deh ku Mering. Nadai utai dikirau. Enggai nyadi enda irau aku, Igat. Pia deh ko Lanchang laban ingat ke pengenyai sida iya suba. Nya utai ke ngasuh ati ku tu irau. Seagi agi kitai tu empai datai ba menua munsuh empai meda ulah iya bebunuh enggau munsuh. Enggai ke datai dia enta mutar nyau ngelaban kitai. Enti iya enda baka nya nadai ngawa tang enti udah datai ba munsuh ila peda tak mujur enggau kitai besaup ke munsuh amat ngelaban munsuh amat mih nya ngampun. Pia deh ko Lanchang bejako enggau Mering deh neh enda aya. Anang irau kitai baka nya deh. Aku jugau ga aku tu ka penda ngumbai diri jugau enda madah ke deh. Aku kebuah ke. Nyau enda entu bejaga beketo ko ngambi kita nemu enda alah seduai nyu buntau ngemata kia nya. Bisi aku udah bedara minta padah ka orang ke endang sigi nyaga aku iya nya aki aku Entigu. Pia deh ko Mering bejako iya ke ba Lubok Baya nya. Lubok Mering ko. Nyadi ukai tau madah penya aja aku ngena piring ngena ading madah ke iya ngasuh iya meda ati sida Jimbun nya. Amat kena iya udah nesal udah ngampun. Bisi ake nya madah amat meh nadai ati iya ka jai nyu takut nyu nesal diatu. Bisi ake ku Entigu madah. Pia deh ko Mering. Apu pia enda nemu utai ke baka nya. Au enti dek tumu madah enda ka ngemuntau diri baka tu. Neh udah tu kapa ka ngemuntau diri dek ngelaun nyebut igat. Pia deh ko tuai rumah lanchang kenu ko nya baru iya gaga senang ati kenu ko cherita ninga utai ke disebut Mering nya. Mujul meh nya nadai nya ka bebali. Pia deh ko nya. Nyadi. Seduai iya lalu mejam ke mata laban ke amat buntau. Tepejam enda lama udah meh nyu kira umbas iya orang ke nyumpit pan datai bebai ke utai. Seduai lalu angkat baru nyu udah regas kenu ko nya nya baru seduai nyu balat ke merah udah nya enggau Jimbun. Laban udah nemu utai ke disebut Mering. Kenu ko cherita. Nyadi nama deh tepajak sida iya. Udah angkat ari endur nya, sida pan lalu ngenatai kediri semak enggau menua munsuh. Jauh menua munsuh ke tuju sida tu. Kenu ku cherita. Nyadi maya ke datai ba menua munsuh dia meh Mering lalu mai sida ngetu nyu udah semak tu. Udah ditemu. Munyi nyawa orang ke dinga sida iya laban sida ngam mat datai sigi endur maya sida ngetu nyadi sida lalu ngaga pengetu dia tang menya udah semak enggau menua munsuh. Udah dinga nyawa munsuh iya ke chapuh ba rumah ari endur sida ke ngetu tu. Kenu ko nya nyadi meda baka nya Mering lalu ngemai sida ngetu dia. Begaga ke langkau seruduk enda menuku ukai tegaga manah. Enggai ke balat enda retuk-retuk. Nyadi tergaga asal utai nya udah. Pia deh ko nya tergaga baka nya aja. Nyadi malam hari kira chukup maya anu sida babas ke rumah kenu ko dia mejimbun lalu bejako nyadi unggal ngabas pengerapit rumah tua unggal aku enggau dek. Pia deh ku Jimbun, anang mai orang bukai. Tua nyamai tua tubuh dua aja, nyamai ngelalai kediri. Pia deh ko Jimbun, iya ngemai mering ngabas pengerapit rumah munsuh peda deh. Tang taja baka nya, tuai rumah lanchang enggau ayuk udah nadai pengirau laban utai ke disebut mering ngagai iya. Ukai tak mensia baka tua tu ke madah iya nya entigu baya iya ke tau malik nyadi mensia kira baya nemu malik meh nyadi mensia tauka nyadi baya. Nya ke madah ke mering lebuh maya mering ke miring suba nyadi iya nadai pengirau. Kenu ko nya nama deh malam hari chukup maya anu ngabas pengerapit rumah dia mejimbun. Enggau mering lalu bejalai entunda udi. Amat pama, pengering dua iko tu dipeda deh. Jelan iya Jimbun tu suba. Eh, enti enda jai suba. Tak hari suba sida begulai nyamai amat sida ngetan ke menua. Nyadi laban Jimbun tu suba. Bisi lain pengawa deh. Nya tak bejalai meh seduai kenu ko. Nyadi maya seduai bejalai da perening seduai ra jauh amat bisi dijaga kuta. Bisi ngempat iko orang ke nyaga kuta dia. Nyadi udah dipeda kuta nya rapit. Tiang-tiang kuta nya pan ukai kayu ngapa endang kayu tebelian ke mesai betih mesai au bisi mesai peh meh keduak dia. Iya ke mesai lengan ni bekira mayuh duju ujak kena ba nyadi keraga kuta dia. Tang nadai ngena kayu sengapa enti tai diperati sida seduai iya endang sik kayu kering. Nyadi. Ulih seduai berati ke nya neh malam enda nemu engka nya bekeni ku seduai nemu nya kayu kering. Nya nama deh seduai alu mulai kediri ngagai bala sida ke nganti din tadi. Datai din dia meh seduai alu madah ii tu baru bisi enggau besatup bisi enggau tu enggau betundi. Pia deh ku mering. Nama deh. Rapit kuta nya. Ei ukai tersebut rapit agi. Rimau remaung angka menda ulih masuk ngagai kuta nya kin. Pia deh ko mering. Tak nengah mua kuta nya aja meh ulih. Tang ba mua kuta bisi ngempat iko orang jaga. Enti nya alah rebah kitai dulu empat iko nya begi gi. Tang enti nya enda alah tak sedu dia kitai tengkelan dia. Orang ke jaga mua kuta rangka tak besai peda kami kami dua iya. Pia deh ko Mering becherita ngagai bala sida ke nganti. Nyadi sida nyu takut ninga utai ke dikerema Mering nya tadi. Nyo nama deh ninga Mering tak madah ke ku nya tak berunding amat sida iya. Enggai dulu sida iya. Maya ke ka niki rumah kenu ko. Nyadi sida tu debai mering nadai ngawa anang irau. Nadai utai ke nangi tu kami duai unggal jimbun tu ke dulu ngerumpang kuta kitai. Nyadi kita nganti kira sepemeda enti dui kuta nya udah terumpang orang ke jaga kuta nya udah ulih kami dua nya baru kita nitih. Pia deh ko. Mering bejako enggau bala sida iya. Nyadi Jimbun kenu ko cherita endang sigi ka begemal enggau Mering ngalah ke rumah sida nya. Nyadi sida iya nganti dini hari mabok nya endang sigi maya orang ngalah ke rumah. Ka niki ke rumah kiya jam kitai madah ka aku kira ngetu medi ditu pia deh ko jam. Laban galau pegila mekang mekang aku ka ngerebak ka ngagai siti tu nyu bisi 15 minit seramal nya. Nya kebuah neleka ka aku ditu cherita mering ba tusun ke 23 ho. Nyadi tusun ke 24 dinga kitai baru ni maya aku bisi hari nyadi chukup sehari tu empat iti cherita da kenatai ka aku. Arap kita teperindang bisi kena kita ninduk kediri laban tu nyau lemai natai kia lalu mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.